Nasa kusudiya na kan Basud Municipal Police Station ang sarong lalaki na naaatubang sa patong-patong na kaso nin panlulugos asin pang aabuso. Pigbisto ang akusado na si alias Oning, 51 anyos, residente kan Barangay Mampili, Basud, Camarines Norte. Alauna nin hapon kasuod makandakupon asin darahon ini sa nasabing hepatura, makalihis na makumbinser kan PNP asin kan mga opisyal ninda sa barangay. Sigun sa tagapagtaram kan Basud Municipal Police Station na si Police Lieutenant Maria Cecilia Tagala, duwang kaso nin rape, sarong kaso nin rape through sexual assault, asin 5 kaso nin acts of lasciviousness ang kinakaatubang kan sospek kung sa inbiktima kainian sa iyang 14 anyos na stepdaughter na enterong nakomitir niya kan nakalihis na taon. Kinumbinsi po yung tao na sumuko na. So kasama po yung ating barangay council sa tulong po nila. Pagkaumaga po, kasama na po yung barangay council at saka po itong akusado ay pumunta na po sa ating pong police station at sumuko na po. Nasa kustudiya pa kan Basud MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Yung magulang at yung bata merong openness. Kumbaga, nakakausap nila ng personal yung bata, kung anong problema sa school, kung anong problema sa mga nakakasalamuha niya na tao. Kumbaga, open dapat yung magulang at saka yung anak, lalo na pag ang anak po ninyo ay babae. Isa pa, ituro ninyo yung tinatawag nating safe and unsafe touch. Mientras tanto, padagos man na pigpapasairarom sa counseling ang biktima para sa mga baretang Tatak Bicol. Angeline Dagta.